Tiprasa rok tamni developing ya dopha tani komor sana thanke dopha komor ma karon khe buni dopha no sepkhaina harmani sujako bai sana thanke buni dopha bai nukung khamani omo borom muni suhaya ke humanism no naina thanke ke or kono problem kre apeno dopha kaisa language te culture lok komori tongmani no naina thanga ke belai khe chayamo kubuni dopha bai nukung khamani omoni bagino kubuni dopha bai nukung khama chaya Cni Tiprasa rok ama ang brinyo simi samaya event chelambo chaya chelatebo chaya nukung khamani kubuni dopha bai borokni bwsabutui no sarnem to Tiprasani no rwnai chela rok kubuni dopha bai kaijak ke hinke kuno kasasek job rok haike ke st gota wo original Tiprasa ni jini culture no narak tonnai ni jini je language rok no narak tonnai borok nga ke job kaham position maya je o kubuni dopha bai kaijane kubuni language kubuni culture no accept khai tongnai borok se o job no mano ya jaga rogo bo chaya klai thango Tiprasa dophani kaisa komornani lama hai ingthang wa jaga bo kamini Tiprasa rok amoni bagino wana laijak tai kisimisa kamini leader robo dopha komormani no nayawoi nijini faida jimi naye dopha no kai suklugui tonubu asu 1000-3000 boshor ksam Cni dopha tangai asu kom ayang bai uyang bai komor tongo Cni hakrini bagida ngkhana mo Bangladesh obo Cni Tiprasa dopha kisa ke komor tongo amo chung bujiu tai chung saibo mano haipana tabu taisa thanjaka tongoi group khalaye tongmani bagai taisa dopha banchinani phairek am bagino dopha bo jotono thanjaka tonglanya nango dopha no se sagamla chung maya salanai ar pore se chung Cni joto samu makhalene chung dopha no yasagi chung thanjaka toni makha se chung bo jotono banchinai hambai